Níl mo cuileann seo a duine leagan leasaithe gon ceacht faoi stíleanna a word 2007 agus tá an ceacht faoi ar bunaithe ar 2003. So má tá 2007 na 2010 ba sé seo níos úsáideach. Seo do méid gan formáidithe faoi láthair a gachrid marcáilte mar an stíl normal mar eicinsib agus is trí úsáideach as stíleanna ar nós agus actually má churm se an loch háirne stíleanna seo tá tú an brenin chuí am ranó sé faoi na stíleanna difriúla sin title mar hampla agus heading 1 agus heading 1 a ríist agus mar sin de. Now mór a bhfuil tú sásta leis na cín atá agans le word tá tú an má bhrún tú ar an crappa seo léirítear sé fuinneog na stíleanna agus tá tú an stíl omlán nua a chruthú ar nós thráchtas cinnteidil gur cinnteidil a híon agus le ground sin gona bheith ormhaim ar an paragraph a liug nu ar na cartaí gnáhad nach paragraph ach so inis tá sé an bheith bunaithe ar normal mas malat is cuma really ach piocadh tú an cló mar hampla verdana déitach muid a séideag a thuairscó agus tá raibhaní breise hí san seo ó héobh tuile faoin glógus mar sin deach beidir go maith trí las sin so beidir muid so tagann sé níos thráchtas sí a híon le haghaidh an takes féin an rud céine dé tá stíl nua a chruthú déitach muid thráchtas corp a léirítear seo an uair seo muid ceann beidir Georgia a dóibh agus ceann gan rudí tastal a thráchtas ná go mbíonn spásá go minic 1.5 idir na háirithe eile faoi bhfuil tú gurí spásáil an seo riamh gach alt in dhíth so just féidim é sin ágáil ach tá sé first rudí ahrú so mar hampla sin an agus ní gad amach clicáil agus thráchtas corp a bhrú agus céir bhí an trácht so thráchtas cinnteidil fecinn tú hallan seo iad so is féidir an ceann eile a bhunú ar thráchtas sí a haon líonmas thráchtas sí leabhar agus gachrid mar tá seachas gur ceartaigh atá so inis gurmuid éire lei seo so más thráchtas cabhad le haon limnach lei seo mar 1.1 dó arís dó corp control Y I redo second car input C stash this go agus now let me have the tree on the panel that to chur let's just rare mar ví to go over so thráchtas siadó agus ceapangur thráchtas trí rud nach lein a chum ceanháin eile thráchtas tuimné bunaithe ar thráchtas siadó over dana an dóibh
agus mar sin de mé butú níor thug mé anam cearcan sin sannaí gádam ach manage styles agus one second right click modify sin modify style agus thráchtas léirítear agus mar sin de Nis leor déanta go má mise I ggéire table of contents clár ábhair one of time should be references beidir gur thom dú go gur isteach page break cos I control enter a group agus gur mé an table of contents leanna aglatéin so table of contents now the war gur chruthú mé mo stíleanna hain caithfidh mé gulcatí insert table of contents agus tána stíleanna sa headings na table of contents bunaithe heading 1 heading 2 heading 3 ach tá mise úsáid cína chrom mé hain thráchtas so can I modify a brew second options come leisce agus in none of bunaithe heading 1 heading 2 heading 3 buna mé thráchtas so tu príomh the hain go thráchtas in hain príomh the dóibh go thráchtas agus trí okay agus an sin is féidir an format so formal an ceann is cuitinta sigam le haghaidh thráchtas so déirmse okay agus sin agus de réir mar a chur rudí breise leis tá híos so dú agus sí sin thráchtas siad sí ailsireacht thráchtas siad dó so mé ag cearm dína neighborhood so star hain trí ceathair cuaig dó agus níl dúil sí an right click an tábla agus update field update entire table agus hecinn si an stiff nua I go seachas si mé dearm so sin an chuí a lámh seálann tú so ba cheart chuile físa takes beo iad a thráchtas ba cheart go mar sé bunaithe stíl so by tú cruthú stíl le haghaidh ábhairteal atá as hain agus a rís just cruthú ceann hálann sin a chéanann sin quote but be rís beidir nach maith tú sásta leis so sin an chuí le de clár ábhair a chruthú ag úsáid stíleanna ag úsáid word 2007stileanna